There's a girl, but I let her get away. It's all my fault, cause pride got in the way. And I'd be lying if I said I was okay. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Fani Setiawan di sini. Nah, di sini saya akan servis mesin telur ya teman ya. Mesin telur yang satunya rusak, yang kayak ini. Ini lampunya merah. Nah ini kayak gini harus diservis. Ini rusak. Jadi runningnya itu nggak bisa muter ya teman ya. Jadi kita harus servis benerin terlebih dahulu ya. Jadi langkah pertamanya begini ya teman ya caranya. Ini kan belakang mesin ada panbel ya teman. Oh sebentar kita cek dulu runningnya. Sebentar kita cek dulu runningnya. Wah ini runningnya udah bener ya teman ya. Ya gini benar. Jadi kita cek ke belakang lagi. Kita puter ya. Ini teman ya. Kalau ini nanti bisa benar, bisa nyala, berarti enggak harus. Ini teman ya. Nah itu kan nggak bisa nyala teman ya, jadi kita harus ke atas dulu. Kita dibongkar dalamnya teman ya. Kita bongkar dalamnya. Terus kita nyalain lagi begini. Kalau nggak bisa kita pencet begini. Nah oke, jadi. Nah. Oke, beres. Nah, ini jadi dia udah muter ya kawan ya. Nah, oke udah muter runningnya. Runningnya udah muter. Ya, cukup begitu aja. Nah, cukup begitu aja ya kawan-kawan ya. Cukup simple. Simple banget. Oke, simpel sekali, sudah kelar. Jadi intinya itu panbelnya di belakang harus dikontrol terlebih dahulu. Nanti baru ke depan yang buka mesinnya. Gitu ya teman ya. Panas sekali. Ini Taiwan sudah mau musim panas. Ya kira-kira begitu ya, teman-teman semua ya. Kalau mesin model begitu, jadi cukup simpel. Kalau nanti udah terlalu parah mesinnya harus ganti, yaitu nanti ngundang suhunya orang Taiwannya, ahlinya. Oke ya, kiranya cukup sekian ya teman-teman video dari Fani Setiawan. Mohon penunjuknya buat senior-seniornya, mohon panduan bimbingannya. Oke, jangan lupa like, subscribe dan komen di video saya teman-teman ya. Oke, makasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.